Luke chapter 12 verse 35 to 40. Sanggari khawai jati phnangai norok tiyar khe tongdi. Kaile pandao thangnai nophangni seleng rok bono naisingge tongma hai norok bo tongdi. Bo dugar buphai kheno a seleng rok phiyogui resoknai. Nophang phai sisajak nokphaima seleng rok hamsanai. Ang norok no okok sawo. Bo sakphang sango ri khawai borok no achuk roi chariwana. Nokphang hodibot phano aisuk rawo phano phai sisajak nokphaima seleng rok hamsanai. Phia on kokno muito nardi sikau bufuro happhai no abo nophang sawai mankhe bo sisawai tongoi sikokno habraklak norok bo tiyar khe tongdi. Tamni hingkhe phaiglak hnai tongphorono borokni sajla phaiano kaitoni kathang kok thai khnamani bisingtwi chung jotoni saka kaitor katal ke hamar khlaithung. Amen.